Who is that brainrot animal? Tung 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 shaur. Anomali mengerikan yang. Who is that brainrot animal? Bombardiere lucertola. Una fottuta lucertola volante che ha dimenticato cos'è la pace. Who is that brainrot animal? Bombombini gusini, fratello bombardiro crocodilo, che svolge. Who is that brainrot animal? Glorbo, frutto drillo. Nel profondo della palude. Who is that brainrot animal? Oh!